Alisson Luz. Suur tänu kõikidele teolistele ja külalistele! Ma armastan neid aitäh, te olete ennast ületanud, ma olen teie üle väga uhte. Nüüd järgmised etendused, pane veel rohkem energiat ja tantsu veel ilusamini, sa oled super! Sa olid kõige väiksel, aga kõige, kõige tubli. 5++++++. Hea N2 tantsija, sina oled minu arm. Tantsi lusti ja rõõmuga, aitäh! Ja pererõõma tantsijad võivad tribüüdidel ülespoole liikuma hakata. Aitäh teile!